Hi guys, narang na dito na lamsogo ani YouTube channel to. Inke bayap song ang agiyo malka mai bor furu je bor phaimani yang ro ko phaya baluka ngai sini mai rok bahai tong bai kha ngai te sini para ka sambo bo thanani bage phaija inke jamura khangna bage inke bayap song sini mai rok ongkhori tong bai kha ta bu inke besek kaham bai kha narang na phunong nai ngai ta bu ngai tong wo mai bo nai te jamura bo khakti nai thangai tong bayap song inke norok je ani blog no nai tong nai ro norok no koi jawo ani channel no like tip subscribe khairi baidi bayap song inke norok soya ui nai tong ji inke tabu sini mai rok busuk totor kha busuk mai dang ka norok no phunung nai inke thangte no phunugui thangnai inke jamura ko thokjat khagui nai sini para ka chambo thangai tongo inke norok nai tong di sini logiwa sini bodyguard bo kaisa phaijak mo sosimi si phaijiwo BPL to nok gere ngai ko bayap song ha o shipping bo phaijak ang no nusnu geblasa phaiji shipping moso mai si kisil thangka mane ongkho baya mai ongkho baya sani si kisil di thangka ke hamma bage kisil thangka ta ngai buku buk seng nai amte ngai to je mai mo sut hamka moka awan ni suka hamka awaro suka hamka baksa kakani khai taung thaka nusnu gele kakani ka habai si mare khai thang chu bin mai khai kakani khai chini kha suk hamka eb norong no phunung na ha amo hangke alikutha basa hamya le inglia kaham na hangke omo hangke alikutha omo basa hamya hangke le hambai ka morok hamka omo sa ko bara ma hai kha mai sini omo kha omo bo omo hangke ta kaisa kaka sone habai mareng ko bong bo omo ngai sini suka hamka sini buya ko tentau kana sini para ka chambo ngai jonga ke omo sini lunga ni mai ya omo ke pikoto suni ani pikoto suni mai omo ai kha busuk poriskar to mane lama rok na hena jitak busuk bolong oi thangka sini para ka samne lama kukuni kuai an manai kukuni kuai sik to bai kha bolong thangka bin omo bo I ko sini para ka sam sini nok rok tau phan tong kho hai pa no yang ti thanglia belai bolong oi thangka tabu yang lama tolate si thangsinai jamura khama bage shipping nungbo logi yung tongtiro oh my god leng thaka mojomo ndi mo sokai buskang na mo sho sel shipping la so sin bodyguard ke tabule phai sok pai ka bayap song iko sini no omo iko para ka samni no ke omo ke jamura kesak zat omo thaisa pan kari ka oi thaisa tong kho okay omo kha pai thangka bui agi para sinoro je phu para tong wa phu ga ha sir jai tong ta tu jora wa durga puja lai be sa sa gya na tabu khana je sin para kari ingai nok kuri ingai sin jamura ro pai thangma ka bui khak tang thangma ka ingai omo kha thendri asake je bu phangtor khai ko thendri phangne omo khai te ge sa jamura ku phur jat khak talang sinai omo thoksu go ketui jat hase ote bu thai ka bang tong mani bui deli nu khak talang phayong ka ba I ko bu thai asuk skri ka hain thang so na nang ka hang ko phunung nai bu thai nuk ja ya hain tang hara
좀 잠으라부터 시작했어. 뭐. 왜 나네 그래. 와우 슬로레로 라인 하시고. 오이. 이거. 하하하. 와우 슬로레로 라인 어서 없이 마이망 넘어 봐. 잠으로. hay na ui khana mana luôn học cô mà sẽ tự tiêu con tôi bự khắc con phải bây giờ khắc đi à sao bây giờ này xí xin chào một đó yang hả cái đi à ô mày đi anh đi yang san mày đi nung tam khai tông sao ya tam khai tông mà nè nó có tông có ít có giảm mà khăng này phải lấy mình sao ôi yong phải cái đi nên mát thiệt rồi nương các ăn khai yong nên yong bự bay rồi mà nè bottle bay